Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia, maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei foi taeao fou. Taeao matagofie o le taeao ua toe foaiina e le Atua i le soifua foi aemaise foi o le tatou ola, mafai foi ona tatou toe mafuta i lenei taeao ua foaiina e le Atua. Toe faaopoopo foi e le Atua se isi foi ola fou, se isi foi malosi fou mai ia te Ia e mafai foi ona tatou toe fevaaiai, aemaise foi o le tatou polokalame e pei ona masani ai i aso, i aso taitasi o le vaiaso, ia o le malu taeao faaleagaga. Nei taeao ia e faatalofa atu ma ofo alofa atu i paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o le tino Keriso ua oo mai masani, mafai foi ona mafutaina o le tatou polokalame i luga o le tatou alaata po o luga o le tatou TV. Ia, i lenei taeao e faapena ona faafeiloai atu, e faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua mafai foi ona tatou mafuta i lenei taeao matagofie. Ae talitonu le manatu ma lagona i lenei taeao, ia, o se a le a tatou o foi i le tatou mataupu e pei ona tatou i ai, ia aemaise foi o le tatou faasoa faaleagaga, ia po o se malu foi taeao faaleagaga, ia e taosoina ai foi lou aso, ia aemaise foi ina ia tapena ai foi tatou a o le aga atu foi i feau ma galuega o lenei aso, ia faapena foi ona ona i ai foi se mea e faapena ona tomatauina ai tatou, ia aemaise lava o lenei foi vaitau ma le vaitaimi ua tatou i ai, ia e tatau ai sina faamalositino mo tatou, ia ae tatou te le i agai atu i feau ma galuega o lenei taeao. Ae manatu lenei taeao, ae tatou te le i oo i le tatou mataupu, ia e ao ona tatou i ai se viiga o le Atua e faapena foi ona tatou amatamea i lenei taeao, ia ona toe taliu mai ai foi lea, ia ona amataina lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia lea la tuu atu i le susuga ia Mike, ia aua foi se tatou viiga i lenei taeao, ia ona tatou amata ai lea. Ia le Atua. Haleluia. No. Jesus. Oi, tu mai lenei taeao. Amene. Tatou te siitiaina le Atua e o lou viiga. E ono mea matatau i lau afio lou viiga. Le Alefa le Omeka, le amataga le gataaga. O le tupu o Hallelujah. Le pule aoao mea uma. Amen. Viia oe o lou Atua, viia Iesu Hallelujah. lou Faaola. Viia oe Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ia oe le Atua. Ia oe te mai le taeao. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ioe tamai. Tala mai le langi le mamalu o oe lo matou Atua. Ae ua faaalia foi le vanimonimo galuega mamana o ou aao. Molimau foi le tasi aso i le tasi aso, le tasi po i le tasi po. Oe lava o le Atua o le ou le malosi uma lava. Matou i ai i lenei taeao i ou luma lo matou Tamā, ua alafai mai foi lou atunuu ma i matou. I atu le viiga o le faafetai ma le faamanu i lau afio. Ua sa e i ai le leoleoga o le po a o matou momoe lo matou Atua. Sa matou momoe e pei matou tagata ua oti. Ae sa leo puipui sa e malutia i matou le Atua mai fili o le po lo matou Alii. A lenei ua matou i ai i lenei taeao fou, le taeao matagofie, le taeao e toe foaina ma e toe faaopoopo le soifua ma lo matou ola. Matou faafetai ai ia te oe lo matou Atua. Viia oe lo matou Alii i mea uma. Tele lo matou Atua i lou alofa e le liliu, o lou alofa e le mavae, o lou alofa e le uma e le gata. O lou alofa e mai lava le vavau e oo i le faavavau e le o suia, o ananafi o le aso e oo lava i le iuga o mea uma lo matou Atua. A o lenei taeao le Atua, fiafia foi ae o matou loto ma matou faapea atu, ia viia oe lo matou Tamai. Le Atua o oe lava o le Atua o mea uma. Oe foi o le Atua e te lagonaina o matou lagona lo matou Tamā. Matou faafetai ai ia te oe lenei taeao, matou vivii ai ia te oe lo matou tou faafoi atu le viiga o le faamanu ma le faafetai. Auā ua matou iloa oe lava o le Atua, o le Atua alofa ma alofa mutimutivale. Matou valaau atu ia te oe lenei taeao lo matou Tamā. Matou faatagisia le mana o lou Agaga Paia e te afio mai. Matou talatalanoa foi mo matou faasoa le Atua i lenei taeao e ala i lou lelei ma lou faamaoni, aemaise o lou alofa tunoa e le mavae lo matou Tamā. Afio mai, afio ane, afio ifo, afio atu lo matou Atua. E ala i le matou polokalame i lenei taeao Tamā e, o se faamalosiau, le gata foi lea le Atua, o se upu e faapena ona tou matauina ai matou, a o matou folau ai i luga o le ala lo matou Alii. Tatalo ia te oe Tamā, agalelei mai, fesoasoani mai, faapena foi ona mai lou atunuu aemaise foi le tino Keriso lenei taeao, ina ia o matou faasoa ma ia o matou tufa le Alii e ala i lou faamaoni ma lou lelei. Matou valaau atu ia te oe lenei taeao Tamā, ona o lou suafa Iesu ua matou ole ma ua matou valaau atu ai. Amene. Amene. Ia, ia le Atua lenei taeao. Manatu lea foi ua tea foi lagi le faamua, ia, aemaise foi o le faapolo i le Atua. Ia, auā foi le viiga ma le faamanu i le Atua e ao lava ona sulaina lona alofa ma lona agalelei. A foi a mea uma tatou te faia, ia e ao lava ona mua mea i Matautu Sa. Ia, o le viiga ma le faaneeneega i le Atua e le mavae. Auā a tatou manatu ae ma tatou manatu ifo. Ia, e ao lava ona tatou faapea ae pei o la Tavita, ia o ai lava tatou ua manatu mai ai le Atua. Amene. Tatou amio ua tonu, po o se tatou ala ua sao. Ia, ae o le alofa tunoa o le Atua ua mafai ai ona tatou ola ma ua mafai ai ona tatou i ai i totonu o Lona finagalo. Ia, o lenei taeao, manatu o lea la tatou o le tatou malu taeao faaleagaga. Amen. O lo o tatou i ai le tatou tusi o le Mataio. Mataulia lea ma te talanoa atu i le lauga a Iesu. Lea tatou te i ai le mataupu e 5. O isi ia vaega o le lauga a Iesu ae talitonu lava le manatu ma lagona i lenei taeao, le iloa pe 2 pe 3 aso na lauga ai Iesu i mataupu nei. Amen. A o i o lo o tufa mai ai le manatu o Iesu ma lona finagalo, aemaise le mea o lo o taoto i ai le finagalo o Iesu, ina ia malamalama tagata uma, aemaise foi o i latou na i ai, ma lea foi ua oo mai lenei vaitaimi ma lenei vaitau ua tatou i ai, le mea o lo o faapena ona finagalo i ai Iesu ma le mea o lo o taoto i ai lona finagalo mo tagata. Amene. Taeao la nei o le la tatou toe sosoo le tatou mataupu lea i le Mataio le mataupu e 5. Lea sa tatou gata i le fuaiupu e fuaiupu e 24. Amene. O le fuaiupu 23. Le faapea mai ai, pe afai foi e te avatu lau taulaga i le fatafaitaulaga, ona e manatua ai lea, ona e manatua ai lea ua i lou uso se mea e tiga ia te oe. Ia, pei o le vaega lena sa mata talanoa atu ai i lena foi vaiaso ua tuanai atu. Ia, pei o isi ia vaega o lo o faapena ona vaevae mai ai le Afioga a le Atua. Ma o isi foi ia vaega o lo o faapena ona aumai ai le finagalo o Iesu ia te i tatou. Ia, aemaise lava tatou o lo o faapena foi ona i ai totonu o le taaviliga foi o le lalolagi ia ma le faiga kerisiano ia ma aemaise foi o tatou o lo o i totonu o le finagalo o le Atua. Ia, o nai vaega ia e faapena ona tatou vaavaai agai i ai. Ia, pe faapena foi ona tatou tilotilo agai i ai. Ia aua foi ne i ela le tatou vaai i nai mea laiti ia. Amene. Aua o nai vaega laiti lava ia pei e manatu mama ma le pei e le ano i ai le tagata. Ia, a o isi ia vaega e faapena ona galue mai ai foi le tiapolo ma faatuputeleina ai pea le le fealofani foi ma le le fesootai o tagata. Aua e pe tatou te o lava i le lotu ma fai mai tatou te faaolaina ma isi uma mea o lo o tatou i ai. Ae a le leleia le va o tatou ma o tatou uso a tagata, ia pe le lelei foi le va o oe ma lou tuaoi po o lou toalua, e matuai lea le fesootaiga lea. Amene. Ona o lea e taoto ai i le finagalo o le Atua, ia aua ne i ai se mea e afaina ai ia le tagata o lea e tapena pe alu e ave lana taulaga i le Atua. Aua a alu le tagata e ave lana taulaga pe alu e ave lana viiga i le Atua, e i ai lava le mea e faalavelave i le tagata. E i ai lava le mea e faalavelave ia te oe. Faapena foi le tatou savaliga ma le tatou taufuliga o lo o i ai. A i ai lava se mea e ke fiu e taumafai atu e le fulu, e i ai le mea na e tupu. Amene. E i ai le mea lea e faaletonu. Ia, o loka naunautaiga la ma loka ita lagoga ina ia fufio le mea lea ta te fai. Peitai ane, o lea e i ai le mea e tatau ona muamua ona fai. Amene. E tatau la ona muamua tuu le mea lea ta te manatu i ai. E au ka sau muamua e fai atu le mea lea, lea e struggle ai ta ita po o le mea o lea e faaletonu ai ta ita. Ae pei o le fetalaiga a Iesu lea e i ai lava i le Mataio nei e 5. Muamua tuu lau taulaga ae alu e faalelei ma lou uso. E le manao la Iesu e avatu le taulaga, a la e avatu e leai le mea la e tupu. Aua e uiga e leai se uiga e ave ai le taulaga, ae le o mu le taulaga. Amene. Aleluia. Pei o le vaega lena lea na oo ai le ma talanoa i le vaiaso talu ai. Ia, ona oo mai lea i le fuaiupu 25 pei o lea foi na talatala atu foi ma avatu. Ia, o le tagata foi lele ua tagata lea na e alu e ke manao i se tupe po o se, ia, ua taatele lava na mea i lenei vaitaimi. Amen. O le mea foi lele ua e manao, e manao i le tupe. Ia, aemaise lava lenei mea o, aemaise lava le mea lea tau o le tupe. Ua i ai isi mau mea, ai pei lava o le tama lea sua seleni. Amen. Pei lava o le tama lea o tupe e tele ina moomia e tagata i taimi uma e faatinoina ai foi le manaoga. Ae pei o isi ia vaega o lo o faapena ona auiliili mai e Iesu i lana lauga, aua o mea lea e tutupu i le soifuaga lenei. Amen. Aua e moni lava ma faamaoni le fetalaiga lea a Iesu. E oo ia tatou, a tatou mananao i se tupe, ua tatou o ia ua masani ai ai. Gana uma le, le manaoga na e manao ai, tu se tagata la e tulituli oe lana seleni lea na e ave. Ua e pei lava e mili ma Briny ma tagata. E ke vaai atu loa i le isi pito ua ua iloa atu si, si tagata lea na ia, e kami ae le isi pito. O mea o lea e tutupu i le soifuaga lenei. Amene. A lea ua foi mai ia Iesu i. A faapea na e aikalafu, e faamolemole alu toe totogi le tupe na e aikalafu. Na ala foi na aumai e le tagata la le seleni ia tatou. Ona na e foi alofa mai le tagata lea i lou manaoga. Ia ma le mea o lo faapena ona e manao ai. Lea la e fai mai ai Iesu i. Vave na totogi manu e le i alu tagata la e ave oe i o i le falepuipui. Aua o isi mea na o lo o fai mai ai Iesu i, ia, vave na totogi manu la i luga o le, luga o le ala. Ia. Pei le tupe a le tagata na e, na e alu e gogo mai. Ia, na faapea na e ke koe lako lea le isi taimi. Ia la foi koe aumai ua e se a, la ua i ai le talitonuga ia ki oe. Amene. La ua i ai le talitonuga o le tagata lea ia oe lea na e lako aikalafu le tupe. Amene. E ke koe laku la faalua pe faatolu, e le koe tuua le tagata la se mea i ki oe, aisea? Leaga la ua trust le tagata lea oe, lou faamaoni. Ae a faapea la e ke laku muamua ae, ae kamikami, e ke koe laku lona lua, e leai ma se mea koe aumai. Amene. Aisea? Leaga ua iloa le tagata e ke le faamaoni ma e ke le savali foi i au faamatalaga ma upu e fai. Ia, a le tala nei, lea la tatou oo i le fuaiupu lea e 27 lea la ua amata atu ai. O isi ia vaega o le, o isi ia vaega foi lele o le lauga a Iesu, e mo tatou a le taimi nei, a faapea na lauga Iesu i lena vaitaimi, ia, o vaitaimi na, lea ua tupu totonu a le taimi nei tatou te i ai. A uiga o le lauga a Iesu, na silafia lelei lava e Iesu mea ia la tutupu mai i le sauga o le, o le, o le lalolagi ma le oo mai i augatupulaga ia ua e soifua ma o tatou ola i le taimi lenei. Amene. Fuaiupu le 17 agai i lalo, fai mai, Ua outou faalogo na fai mai e ana mua aua e te mulilua. A ou te fai atu ia te outou, ai se vaai atu i le fafine ina ia manao i ai, ua uma ona mulilua ma ia i lona loto ai. Matautia ia o le mea lea. Amene. Le tasi na mafamafa o le lauga a Iesu. Amen. Aua le foi e fai mai Iesu i. Ioe, na leai ai le tusi o le ae foi tua o le feagaiga tuai lea i ai le Tulafono lea aumai ai foi i e aua e ke aua ke mulilua. Pēlā lea ua lauga sao mai ai Iesu i. Ua lea foi mai Iesu, ae o te fai atu. Amene. O ai lea e fetalai? O Iesu. Fai mai lea Iesu, ae ou te fai atu ia te outou, ai se vaai atu i le fafine ina ia manao i ai. Amene. E ui ala ina le i faatupu foi lele pei o le na e silafia ma, ma iloa. A o totonu o lou loto, ua foi mai oe i le mea la ua e manao ai. Amene. A le, a le faamatalaga a le fetalaiga Iesu le i, lona uiga, e ui lava la ina le i faatinoa le mea lea lea e ke manao ai, a o totonu o lou loto, ua uma ona faatu. Amene. E pei la le upu a Iesu lea e sau ai, Ae ou te fai atu ia te outou, ai se vaai atu i le fafine ina ia manao i ai, ua uma ona mulilua ma ia i lona, i lona loto. Aleluia. Amene. O lona uiga, e fai lava la sina mafamafa tele o le upu a Iesu ma le lauga a Iesu lea tatou talatalanoa i le taeao lenei ma tatou faasoa ai. Leaga o le mea lena lea ua taatele i le taimi lenei. Amene. E ui ai ina le i tulaga foi ia faaletino, ae o totonu o le loto la ua i ai le a? Le manao. Amene. Totonu o le loto la ua i ai le a? Ua avaga le loto i o. Amene. Ua i ai le lagona foi lele la ua uma na, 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 na foi le, ua uma na faatino le, le mea le manao ai. E ui ina le i faatinoa le tulaga faaletino, a o le loto ia la ua i ai, ua foi mai ai. Amene. E pei la lea fetalai ai Iesu, me Iesu, ae ou te fai atu ia te outou, ai se vaai atu i le fafine ina ia manao i ai, ua uma ona, ona mulilua mai ia i lona loto. Aleluia. Lona uiga, o se lapataiga foi la po o se mea o lo o aumai e Iesu i le mataupu lea, le fuaiupu lea, e ao lava ona faaeteete tatou. Aua e pei ona fai atu o tatou, o le kosiga gofie ia o tatou, o tatou lagona i isi taimi. Amene. O isi foi taimi ua tatou magagao foi i mea tatou te magagao ai. Aleluia. Ae pei o lea ua aumai le upu a Iesu. Aleluia. Ia, e ao foi la ia tatou ona, e ao foi ia tatou ona tatou ia, ia, ia paia lau vaai, ia paia lau tautala. Amene. Aleluia. Ia paia lau tautala. Amen. Aua o mea uma lava e tatau ona maua i le olaga, ia, e i ai le taimi e, e i ai le taimi e faaletonu ai le tagata, ae aua ne i nofonofo ai i ina i le mea lena. Viia le Alii. Amene. Aua e le faapea e te pau loa i faapea ua, ua faaletonu po o le a le mea ua tupu i le savaliga a le tagata kerisiano. Ia ona nofonofo ai lea i ina i le mea lena ua pei lava ua suamalie ma manaia ai lana ia faalogo. Amene. A o i i le, i le ae avea la le nofonofo o le tagata i ma mea o le a faapena ona tupu ai pea le tuigagau, ma tupu ai pea le manao, ma tupu ai pea le lagona lea, ma sau ai lava le tiapolo i nai, aua o le isi foi auala lea le tiapolo e sau ai. E foi lele, pe a vaai mai le tiapolo ua tatou fail i le mea lea, ona tatou nonofo ai lava laia i le mea lea ua leai se galuega e tatau ona toe faia ia tatou. A o le isi auala lena e sau ai le tiapolo ma tumai ai lava laia o lea o manatu sese ia tatou, ia ma tatou faasaoa ai lava le mea la e aumai e le tiapolo. Ae pei o le vaega lea e fai mai ai Iesu, e ao fai tatou, a e i ai se mea ua tatou paʻu ai, pe i ai foi se mea ua tatou sese ai, vave ona toe faamaualalo ae toe tulai. Aua ne i nofonofo ai i ina. Aua a tatou nonofo ai i le mea lea, ia o le a avea la ma mea o le a faaosoosoina ai loa tatou, ia ma oo atu ai loa le tatou faaiuga i se mea e le talafeagai. Amene. Aleluia. Ia, o le isi vaega lena e sau ai i lalo o le fuaiupu e fuaiupu 29 agai i lalo, na e fai mai ai Iesu, Afai foi e tau suaʻi i lou mata taumatau, inā sali ese ia, ma e lafoai. Aua e lelei ina fano se tasi o fasitino, ae leaga pe a, pe a lafoaina lou tino uma i kena. Amene. I o kākou e musu kele ae, ae faaletonu se mea o le tino. Amene. Haleluia. Ia vai atu a kau, kau kafa mai le itu lea ia wa fai o se. Haleluia. A lea foi Iesu i le taeao lenei. Afai e ke iloa e kau suaʻi i lou maka kaumakau, sali ese. Amene. Aleluia. Afai e kau suaʻi ai foi i lou, a, e aua e fai mai, e sili, e, e sili atu ona, e sili atu ona lafoaʻi aua e lelei na, na fago se tasi o fasikinu, ae leaga pe a, pe a lafoaina uma le tino tele lenei, o le afi. Amene. Lona uiga, o vaega uma ia o lo, o lo, o lo o i ai le lauga a Iesu, o la o okooko mai e Iesu vaega taitasi. Aumai e Iesu vaega taitasi o le tagata. Aumai e Iesu vaega ia ina ia, ina ia faapupulaina ai tatou, ma ia o tatou iloa ai le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Alii mo tatou. Amen. Amen. Ua le isi faaiupuga e sau ai i gā fuaiupu e 30, fai mai foi, Afai foi e tau suaʻi i lou lima taumatau, ia, inā tutū ese ia, ma e lafoai, aua e lelei ina fano se tasi o fasitino, ae leaga pe a lafoina lou tino uma i kena, ia vaai la i ai. Amene. A iloa la e faaletonu lou lima taumatau po o le a le mea, ia, e leai se lima taumatau. Amen. Aleluia. Aleluia. Aua e lelei lava ona alu ma loka vae e tasi pe alu ma loka lima e tasi. Amene. Po o loka maka foi e tasi. Ia, e la e ka ke a, e la ke sao o le Malo o le lagi. Amene. Ae le aoga e alu atu ma le tino manaia ma le tino masomasoa. Amene. Alo kofu a koe kogo se ia, o kogo kena. Amene. Pe o isi vaega na lea ua ou amatamea atu ai i le taeao lenei. Ia, ma tatou talatalanoa ai foi ma tatou faasoa e ala i le Afioga a le Atua. Ona o isi ia vaega taua e pei ona talanoa ai Iesu e ala i lana lauga, ina ia faamalamalama i tagata, e le gata o le soifuaga i le tino, ae faapena foi le soifuaga faaleagaga. O lo o faapena la ona talanoa ai Iesu i vaega uma ia, ina ia malamalama ai tagata ma i o latou iloa. Ia, tatou la e fai le mea la e, La e fai mai Iesu e fai. Amen. Aua e tatau foi ia tatou le au kerisiano ma tatou foi ua i totonu o le finagalo o le Atua. Ia, e kau, e kau solomua foi a kākou, ka kou usitaʻi mea ia e fai mai nei le Amen. Atua. Ia, aemaise foi o le, o le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Alii mo kākou, ina ia kākou, aua o le naunautaiga lava lea o Iesu mo, mo ona tagata. Aua o le finagalo foi lea o le Atua mo kākou, se e le i faia, e le i faia le afi mo kākou. Ia le Alii. E le i faia le afi i Kena mo kākou. Na faia le afi ia i Kena na o, na o ai, na o le tiapolo lava ma aiga, ma ana ia agelu la na sese ai e tuu ia i le afi. Ae ala la na o kākou i le afi, ona ua sese le kākou filifiliga ma ua kākou le mulimuli i le mea lea e finagalo ai le Atua. Amene. E i ai taimi e faaletonu ai le tagata, a ia vave lava ona faamaualalo ae tau tulai. Amen. E aua le avea le mea ua sese, ia ma nofonofo ai ai ina, ia ma atili sau ai lava lea o le, o le manatu foi lele mai le tiapolo, ia ona faasao lava lea o le tagata ona ua, ua nofonofo ai lava i le mea lea. Amene. Ae lelei ona toe tulai ma toe agai i luma, toe sau foi lava le Atua toe pio le tagata. Amen. Toe sau foi le Atua toe faamalosi oe. Toe sau foi lea o le Agaga o le Atua toe faamalosi tatou. Amen. Lava i le fesoasoani mai o le E pei o sau amata atu lena i le taeao nei lau susuga Mike, a o lea o le a lafo atu foi ia oe foi le uso, ia aua foi le ta mataupu i lenei taeao. Malo, faafetai i lau susuga i le Taitai o le tatou polokalame i lenei aso, tomua foi i le tatou malu taeao faaleagaga. E momoli atu foi le faamalo i nisi o le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia viia le Atua, malo le le ususeu foi i tiute ma faiva o lenei aso. Lea ua tatou i ai i vaiaiga ma vaitaumafa o lenei taeao. Ia, aua e tauaga i ai ma se mea faaleagaga a Pastor. Tauaga tuu ai sina siamu foi lele i luga o le falaoa e faaalu ai. Aua e tago e fanga le falaoa, e pei e le manaia foi lele ae ae pipii la i ai le paka po o le siamu. Ah. Ia, ia. Ae, ae la sosolo matua e uma le falaoa e le maoga. I. Viia le Atua. Manaia tele nai vaega ia lea sa tomua ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ina ia mafai ona faavave. O le, o le upu manaia lena lea e tau matau atu i le amataina o le faasoa i lenei taeao. Fai mai, ia vave, ia vave ona oulua lelei ma loo tagi i ana mea ua ia te oe. Ia, ke iloa e leai lava se isi o tatou e, e oo uma lava ia aiga i tulaga pei ona e saunoa i lenei taeao. Ia, afai ua leva ona kulikuli oe e se isi se mea sa, a. Sa e... A ko tausaga o tuli. Ia, po ua ova foi i le 30 tausaga o tuli. Ia vave ona oulua lelei, manua, manua i le ala o oulua ma ia, ina ne i tuuina atu oe i le faamasino e le ua tagi i ana mea. Viia le Alii. A, Viia le Alii. E pei o le tuutuulaau atu lena o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o se faamanatu ua toe aumai e le Afioga a le Atua mo i tatou. Ina ia aua ne i, aua o le, o le consequences o le mea lea Tiafau, ia, pei lava o le soifuaga lea tatou te i ai. E le totogia loa le aitalafu loka i le falepuipui. Pe $10 e loka ia. Ioe. A la e fai mai ia le, pei ona e faasoa foi i lenei taeao. Oh. Ina ne i tuuina atu oe i le faamasino e le ua tagi i ana mea, e tuuina atu foi oe e le faamasino i le auauna, ona tuuina atu ai lea o oe i le falepuipui. Ia, o le faamalosi atu o le laulau, ia na, Vave, vave ona oulua lelei. Afai o ua fiu ia si ou uso e saili oe, alu i ai. Ia. A, lei a le vaai mai la e te savalivali atu ma le loto salamo. Sa po ua leai se mea, alu e faa, a, alu e faamalie i le uso ua leai se mea ua. Ioe. O le, o ala na o mea. Ia, na tonu lava, a. Ia, e le faapea o, O la ua e vaai atu i si uso o la e fiu sue o la foi ke kami ae foi oe i le isi piko. A tātou vaavaai lea i ai, e moni ma faamaoni, a, fai mai loa le Iesu, Afai e te le alu, moni la ou te fai atu ia te oe, e te le toe ulufafo lava. Ia. A, seia e a, seia e avatu tupe uma lava. Ia, i mea koe i ngā mea foi lele, a fekau i a shopping center, pe ia e, ke ia le ngimo a. E kūkū a ngimo. A ngā pe ia e le masangi, a. Ia. Ko a, kua i le masangi, a. Ae manaia tele le, pei ona o koe fia piiama atu i le vaega lea, ia vave, ia vave ona lua lelei ma, ma le tagata o lo, o lo o i ai ana mea ia te oe. A. Tatou agai mai loa lea i le isi vaega o le tatou faasoa lena e saunoa i ai, ia, Na foi e talanoa mai i le tuinauga o le tino, a. Ina ia aua ne i, ne i mulilua i tatou. Na Iesu afai ou te fai atu ia te outou, ai se vaai atu i le fafine ina ia manao i ai, ua uma ona mulilua ma ia i lona loto. O le vaai ia, a. Mae sina mafamafa o le lauga a Iesu. I, sao soti. Manaia tele le vaega lea, ina ia mafai ona foi lele tatou nofonofo laitiiti ai. Fai mai loa lea Iesu, afai foi e tausu ai i lou mata taumatau, ia, e sili ai la le aveese. A, ngai loa lea, ngai loa le lafoina o le tino atoa i kena. E lelei le aveese o le fasitino, ia ae leaga pe a lafoina o le tino atoa i kena, a. Ia po o le lima taumatau, ia, e sili lea, ia, e sili lava le, le aveese. Lele ua ou lave fau atu ai sau. E pei e sili ai loa le mea foi lele o le tauaso, a. Aua nei koe mea. E, e i le mea tau o le tauaso faaleagaga, a. Ia. E te vaai e paia lau vaai, a. Ia. Amene. E le toe leaga le vaai, pei o le, o le vaega lea na saunoa ai Iesu, a. Tusa pe ke le, ke lua le momoe ma le fafine ae vaai atu le fafine e manao i ai lou loto. Amene. Ia ua e mulilua. Ia. Sao lelei ia. Ae a oo loa la na paia le vaai ia tatou, ia matua seki ia, a. A seku e palegi ia. Ia, mai lele o Iesu, a ai se faatea i lana ava, ia avatu ia te ia le tusi alei. Le a sou Ia. silafia i le vaega lea ua oe ou te iloa e masani ona e fai tusi. Oh. E, na fai tusi, pe ka te ara taimi na fai lau tusi. I, Te vaai atu tatou aiga e, e toatele lau fai tusi alei le faafofoga mai le taeao lenei. Ah. E ka ke fia malamalama po o le a le faiga o lea mea o le tusi alei. Ah. Me lea o Iesu, afai ai se faatea i lana ava, ia avatu ia te ia le tusi alei. Ae ou te fai atu ia te outou, ai se faatea lana ava ae le i mulilua ia, ua ia faamulilua ia te ia. Ai se fai ma nā ava le ua faateaina, ia ua mulilua foi lena tagata. Tusa e alo mai le isi mea ae maua atu i le isi pito. Ia ngā. O ke rongo le tusi alei lea pei o le mea foi lele lea e i ai le sokai kala malamalama foi lele mo le mea o le tusi foi lele e aumai le faamasinoga ina ua keke'a le ulugalii. Amene. Lea faapea loa le ulugalii ina faaipoipo a ua divorce. Lea la e alu ai le tagata i o i le e aumai le tusi foi lele mai le loia pe po o le a, e aumai le tusi na e faamaonia mai ai lea ua la, a, ua la keke'a. Amene. Pe o lou ita na malamalama i le uiga o le tusi lea. Aua o le tusi alei lea o lea e tau atu e le faiga foi lele i le tusi a, lea e tau lea e fai mai o le tusi a Mose. A. Mataulia foi le ia le auuso foi lele na Na nonofo le fafine e toatasi lea na fesili ai Iesu po o ai la latou ma le toalua lea pe a oo i le taimi o le Amene. Ia lea na fai ai Iesu, a oo i le taimi e faamasinoga, e le toe fai toalua nisi. Pe a oo pe a oo na o le tagata i luga i le lagi ma sao i le lagi, e le toe i ai ni tagata e toe fai ni toalua. Amene. Aleluia. E pei o le fesoasoani atu i le i le mataupu o lenei taeao. Faafetai lava, faafetai lava o au ia ou te le, te le masani i nei mea o tusi a lelei. Oh. A le pe o manaia lau faasoa mai. Uiga pe tai pei o le vaega foi lele o le faiga o le divorce. Oh. Le pe alu atu i o le Malo e faapea mai le Malo, ia alu e fai mai se tusi, ia ona saini ai lea o le loia o oulua ua lua tetea ma lou toalua. Ua ke longa tele foi a le au le au fai tusi i luga o le tatou polokalame. I ea ea. Manaia tele ao, aua o le, o le vaega lena o le lauga a Iesu, ai se faatea i lana ava, ia avatu ia te ia le tusi a lei. Mai lea o Iesu i le faaauauina o le lauga, ae ou te fai atu ia te outou, ai se faatea lana ava ae le i mulilua ia. Ia. Ua ia faamulilua ia te ia. Ah. E ese le, e ese le mamafa tele o le mea lea Tiafau. Aemaise foi le faafofoga mai o si o tatou aiga. E lua la vaega o le saunoaga a Iesu, mai lea o le isi vaega, ai se fai manava le ua faateaina le tagata lea ua, ua faatea e le, e lona toalua. Ia ua mulilua foi o ia. E, e, o i e tātou te iloa ai le moni ma le faamaoni o le, o le Afioga a le Atua, i le, i le feagaiga lenei o le tuufaatasia o le, a, sakalamenta o le faapoipoga. I, fai mai e se i vagana le oti. A. Se i vagana le oti. Ia, ko aku pe lau susuga i le faitusi a lei e fesoasoani mai i le tatou polokalame. Ia, aua o le pei o lo ka talanoa i tusa o le finagalo lea o le Atua pei ona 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 faasoa ai foi i luga o le o le mataupu nei e lima le lauga a Iesu. O le ala e fetalai sao ai Iesu, e le o manao la Iesu ina ia ina ia keke'a le ulugalii ua faatasia. Amene. Amene. Aua a tatou o foi lava i le mea na e sau ai le Afioga a le Atua, tusi foi lava lea ta te i ai, na faapea mai ai le upu a le Atua, O se ua faatasia e le Atua, e le mafai e se tasi ona faakeekeaeseeseina. Amene. Amene. Seivagana o le a le lagi a le Atua i lou soifua ma lou ola ua e oti, faatoa, faatoa tatala. Amene. Amen. Aua pei o le aumai e Iesu i le mea lea. Ia, e moi lava o le tusi a lei, po o le, po o le tusi ua divorce, po o le a le ituaiga tusi. Ae le o le mea lena o lo o, e le o le, e le o le finagalo foi lena o Iesu o lo o, o lo o matou, o lo o taoto i ai lona lagona. Ae pei o lea aumai e Iesu i, o le lagona lava la ia o Iesu e pei ona talanoa i le taeao lenei. O le lagona o Iesu, a ua, fa, a ua faapa'iaina oulua ma ua faatasia oulua e ala i le sakalameta o le faapoipoga. O a la me mea e tutupu i totonu i ina? Aga o le lua feagaiga ua uma ona osi. Amene. E ngai mataulia foi o, o mea nei o feagaiga o mea tuuoti. Ia. Amen. A tatou vaai foi la i le Atua, o le Atua tausi feagaiga. O le a le faaletonu o Isaraelu ma lona nuu ma le mea la i ai, e le o faamumulua e le Atua Isaraelu. La e u'a ai e le Atua le feagaiga. Ona o le feagaiga na la osia mai ma Aperamo. Amen. E mai ala le amataga o le osiga o le feagaiga a le Atua ma Aperamo, e le i ai se taimi na faapea atu ai le Atua ia Aperamo, Ia o le a fai atu le tusi a lei le Atua atu ia te oe ua ta keke'a po ua ta valavala. Amene. Leai. La e tausi e le Atua le feagaiga. E pei la le fetalaiga a Iesu lea e aumai foi i le ta mataupu i le taeao lenei, e pei o lena lea e matele agai i ai le finagalo o Iesu. E le manao Iesu e lua faaipoipo faaipoipo lua toe keke'a. Aleluia. Ma le ua gaosi le lua feagaiga e le gata o luma o le Ekalesia, o luma fofoga o le Atua. Amen. O ai na molimauina le faapoipoga? Ia, e le gata o tagata, a o le Agaga Paia na faamauina le lua faapoipoga ma le lua osiga feagaiga ma le tatou osiga feagaiga na fai i luma o le Atua i totonu o le falesa. Amen. Aleluia. E pei la o le, o le fetalaiga a Iesu ia lea mai o le, ou te iloa la au ia o le, o le finagalo lea o Iesu. A ua lua faaipoipo loa, ia, lua nonofo loa, aua ke lua toe keke'a, aua e le, aua lea e sau ai i le Afioga a le Atua, o se ua faatasia e le Atua. Ia lea e te faalogologo ai lava ma e faafofoga ai foi i aso o le faapoipoga. Afai mo mea o faamalosi a le faifeau, o se ua faatasia e le Atua, e le mafai e se tasi ona faakeekeeseeseina seivagana ua oti. Aleluia. Ia, a o le tele la o feagaiga ua i lenei taimi, so pese mea taalo so. Ioe. Aleluia. Ua o isi koe ngā whapeponga foi e whaipoipo taeao ae keke'a le afiafi. Amene. E pei ua faataaloga i vai. Ia. Ia, a o le mea pito sili lea ona taua i luma o le Atua, o lau feagaiga. Amene. Amene. Ona o le tatou feagaiga gaosi o ai gaosia, na tatou osi faatasi ma le Atua, a lea fai mai le Faataoto, o le mae sa sautuatonu. Amene. E matuai, ia, o uiga la e a faapea ua faapena, lona uiga, ia, ua sau lava le tiapolo ma, ma attack, sau le tiapolo ma, ma mau ai lava le, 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 le finau mai lea le tiapolo i lota mafaufau po o lota lagona, ia ma iu ai ona faia le faaiuga sese. A o le finagalo lava ia o le Atua ma le manatu lea e lauga ai Iesu, e le manao Iesu e keke'a ni ona alii ua faaipoipo. Aua o le feagaiga ua uma ona osi. Amene. Aleluia. Ia, pe o sakaika ngā koe faasoasoa atu i lenei taeao o le kavakau. Amen. Malo, faafetai Pastor. Aua e pei e faaataata lafoga foi lele le tatou mataupu i le taeao lenei. Ae tasi nei o, o vaega o lo o mafai ona gaioi mai ai ia le tiapolo foi lele i totonu o aiga. A. E, e, e i ai ia mea foi ua ta faalogologo i ai. E uma loa le faapoipoga, e toe foi lava le teine i lona aiga, foi le tama i lona aiga, pei lava e le i osia se feagaiga. Ia, o le isi vaega ma isi mea ua ta faalogologo i ai, e alu alu lava, ia, ke e au aka faalogo atu faapea ia le, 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 o a mai ia si ou toalua, a, e faalogo faapea mai, ia, le, we're having a break, o le fai le ma break i le taimi lenei. Faamolemole e le o se, e le o se feagaiga e fai ma fai ni break pe fai ni... E le o se feagaiga le aiga e fai ma fai au break. Auā tātou, auā foi lele a tātou talanoa i le mea lea e finagalo ai Iesu. Tusa o le mea tonu lava lea lea e taoto ai le finagalo o Iesu. Amen. O lea ua faatasia, po o lea ua tuufaatasia e ala i le faapoipoga. Agasala e. Amen. I, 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 le, i, le, i le faapoipoga. Nga, nga fesili le, nga fesili le fai faapoipoga ia te oe, pe ke alofa. I. Pe ke alofa pe a ma'i. I. I. O mea uma ia nga, e le gata la, i nei manatu māmā la sisi ia nga kau kino. Whakaulio. E u'o e le Atua mea ia. Amene. O la e faafofoga le Atua i lau tautinoga ma lau tautinoga na fai. Sio le Atua mea ia. Ae le faapea se mea foi lele e tau ai ina faataunuu. Ae le o le iloa la po o le a le uiga o lena mea. A o le upu a Iesu lea pe na tatou faasoe foi i le taeao lenei lau susuga mai. Pe loa au ia o le finagalo lena o Iesu. Afai ua e ioe ua e aitu i le tagata lena sa e aitu ai, no, la ua ai. Ioe. O le a le mea e oo i ai i le lua foi aiga ma le... Leai e le i laku sisi aitu, o oe lava e aitu i ai i lau ai. Ma lau lava feagaiga na fai i luma o le Atua, o le tagata lea o le a fai ma ou tofi. Amene. O le tagata lea lea o le a sau e fai ma ou tofi. Amen. Ia e le faapea e, e tasi le masina e avatuga ia, ua alu lava le tamaloa i lona aiga alu ma fine e la. Ia o le a o le a la le uiga o lena mea? Ae pei o le talanoa mai a Iesu i le taeao lenei i le tatou mataupu. E le manao Iesu e keke'a ni ni tagata ua uma ona faaipoipo. Amen. O a mea o vesiga ma mea tutupu i totonu o le aiga, e solve ai oulua le lua faafitauli i totonu o le lua aiga. Amen. Aleluia. Ona o le mea ua uma ona lua osia i luma o le Atua ma le lua feagaiga. Ia ua ka vaai ai lava i nei taimi ma, ma mea ua tutupu i totonu o aiga, aemaise lava ulugalii faaipoipo ae toe keke'a, e safa le fanau. Amene. Aleluia. Ua le iloa e le fanau po o fea le mea o le a agaaga i ai. Amen. E tatau lava foi la ia tatou ona tatou mataala i le vaega lea. E faapena ona tatou mataituina. Leaga la foi e galue mai le tiapolo i le ituaiga mea lea. E le o, e whai foi o le tiapolo e, e le manao lava le tiapolo i se mea ae maopoopo. Na o le sau a kalepe, faasalalau, ia, uma. Amene. Ia lea ua tatou vaai ai i nai aiga malepelepe i le taimi lenei se i tulou. Ua alu lava le tama, alu le tina, ae faafefea la le fanau? Fea la o le a fai agai i ai le lumanai o le fanau? Amen. Ae pei o le finagalo lena o Iesu lea tatou e faasoa i le taeao nei. Faamautu. Faamautu le lua feagaiga na hosi. Faamautu le mea na, na aumai e le Atua. Aua foi e te gaugau fua i, aua foi e te vaavaai fua oe i se, i se isi fafine po o se isi tamaloa. Amene. Aleluia. O auala uma na lea na ioe mai le tiapolo ia tatou, e taumafai e faasese o tatou mafaufau ma o tatou lagona, ina ia tosina o tatou loto i le lasi o le lalolagi lenei e te soifua ma ou ola ai. Ma fai atu au ia o le lalolagi nei, e leai lava ma se mea e maua i le lalolagi nei, na o le oti lava le mea lea tatou te vaavaai atu i ai. Amene. Ae pei o le ia Iesu e pei ona tatou faasoa i le taeao lenei mo tatou talatalanoa ai, o le finagalo lava ia o Iesu, ia tausi le lua feagaiga na lua osi ai i luma o le Atua. Amene. Le lua feagaiga tuu na fai i luma o le Atua ma le lua tautog, ia tau lava ona tausi le lua feagaiga na seivagana ua keakea oulua i le oti. Pau lava la le mea ou te iloa e au ia e toe fuli ai le tamaloa pe toe fuli ai le fafine i se isi foi tofi ua mafaufau i ai, e keakea ona o le a? O le oti. Amene. Ia, pe o sa'u faasoa au nei. Malo, faafetai. Aua e pei o vaega na foi lele ala ona ou vatua a o faafofoga mai le tatou aiga, ina ia faigofie ai le tatou talatalanoaga i lenei taeao, aua o isi taimi a ka fetaui atu nei i ni ata uo foi, oi a o fea ia tinā o le mai ia, o le ua ua fai le break se i toeitiiti foi. Ia, o isi, o isi ulugalii a talanoa i ai, ia ua faapea mai foi lele, e sili le alu o le tagata ia e nofo i lona aiga e, ah, vaega uma faapena. A o le mea la e faamamafa i le taeao lenei, vaega ia lea na aumai e Iesu. Ah, ae fai mai Iesu, ai se faatea i lana ava ia avatu ia te ia le tusi ale. Ae ai se faatea i lana ava ae le i mulilua, i lona uiga, sorry, ua ia faamulilua ia te ia. Oh, lona uiga e mulilua, sorry, e, e pei lava o le mea lea na aumai e Iesu i luma. Ia. Pe ke le i mafuta ma le fafine ae vaai i le, i le fafine ua manao i ai lou loto ua e mulilua. Oh. O le vaega la o le, o le saunoaga lea Iesu, sorry, fai lava si mamafa tele. Oh. Lona uiga, o le o upu tuusao. Ua leaga o le system a le lalolagi lenei, lea ua matuai alu ai lava le toatele o isi tamai mea e tupu i le aiga fai mai, ia, ta o loa e fai le ta divorce pe afai o le mea lena e te manao ai. Ah. Tusa la o le, o le, o le, o le uiga o lau tala, ua lele, o lou tau fesoasoani atu au ia ni upu faigofie. O le system lea a le tiapolo ua tele ina faaleagaina ai aiga. Amene. A, ua tele ina malepelepe ai aiga, ona foi lele ua, ua pei ua tonu i le manatu o le tagata. A, sili ai loa la le ta o ta fai le ta divorce, ia. Ae, ua i isi vaega foi lele, o ia fea ia, nai oulua alo, o ia, leaga sa ua lucky ngā ave le ae le i toe oo mai. Ia. La e o e tafafao. Faapea soli, a, e ese foi la ia koiga, foi pei ua, ua pei o se mea noa i, i nai aiga. Ia le faiga lea, le system lea a le lalolagi, ia, lea na aumai e Iesu, a, ai se faatea i lana ava, ia avatu ia te ia le tusi alei. Ae toe, ae pei e toe salani mai ai Iesu i tua i ina, fai mai, ae ou te fai atu ia te outou, ai se faatea i lana ava ae le i mulilua ia, ua ia faamulilua ia te ia. Lona uiga, ia. Atonu e lelei le manatu o le tagata, a o le mea lea o le divorce o le tusa pe ke le i mulilua. Na fai mai Iesu, ae le i mulilua ia, ua ia faamulilua ia te ia. Ah. Amen. Ai se fai ma nā vā le ua faateaina. Faataitaiga la, le ua fai le divorce, e le i mulilua le tamaloa. Fai mai Iesu, e ui lava e te le i mulilua le tino, a ua e mulilua. Sau loa la i le fafine lea ua alu le fafine. Ah. Ae nofo le isi tagata faaipoipo ma le fafine lea. Lea la fai mai loa Iesu, ai se fai ma nā vā le ua faateaina, ua mulilua foi o ia. Vai vai le mamafa ke o saunoaga a Iesu. E mulilua uma lava le, le ulugalii po o le vaega lea ua fai divorce. Amene. Ah. Haleluia. Ia. Pei o le... Ua amata ona fesoasoani mai ia le Atua i lenei taeao tau faamalamalama leaga e fai lava si o le level lea e talanoa ai Iesu i, i lana lauga e fai si loloto. Leaga le faapea tatou o le mea lea o le tusi alei o se, o se mea manaia. Ah. E te alu atu loa i o i le faamasinoga, fai mai le faamasinoga, alu e fai mai se tusi, na alu e saini mai se loia, o oulua ua lua divorce. Ia o lena mea ia matuai mea noa i le mafaufau o le isi tagata pea, a, o le mea lava la lea e vave ai ona, ona fai le mea lea ma te mananao ai, ua ou fia move on foi au ia. A le taofiofi au e le maita'i lea. A. Ia. Amene. E pei o le finagalo lena o Iesu e ala foi le lauga a Iesu i luga o le mauga. A, i la, i le mauga. E le manao la Iesu e a? E le manao Iesu e fai faapea. A faapea a la ua fai le lua feagaiga ma le lua faapoipoga ma le mea na lua ioe, ona o le mea na lua ioe e faatasi ai ma le lua feagaiga na fai. Ia, o le manaoga la o Iesu, e, faatoa avanoa pe a faapea ua, ua oti le tagata. Amene. Amene. Aleluia. O le isi la vaega na e e i ai sau e na e foi i lalo fai po 33 agai lalo. Fai mai ai Iesu. O le isi foi lauga, o le isi foi upu ia lauga Iesu. Mai Iesu, ua faalogo foi outou na fai mai e ana mua aua e tautō pepelo, a ia e avatu i le Alii o mea e te tautō ai. Ae ou te fai atu au ia te outou, aua lava ne i tautō, aua le tautō i le lagi, auā o le nofoaali'i lea o le Atua, po o le lalolagi, auā o le mea e tu ai ona aao lea, o Ierusalema, auā o le aai lea o le Tupu Silisili. Aua foi ne i e tautō i lou ulu, aua e, auā e le mafai ona faasinasinaina, pe faauliuli se laulu e tasi. A ia faapea la outou upu, Ioe, ioe, leai, leai. Auā o le upu e sili i nā upu, mai le leaga lava ia. Ioe, sao lelei le mea lea. Ah, amene. Le mea Iesu ua ou faalogo foi anamua, na fai mai e anamua aua e te tauto pepelo. Ia, o lea foi e taoto foi i Tulafono foi ia e 20. Tulafono 10 ia e tua i le tusi o Esoto. Ia, aua e tauto pepelo, aua e tauto, aua e... Pei o le ala ua toe faamamafa mai e Iesu i le Mataio lea e O lea e fai mai Iesu, aua e te a, o le ala fai mai Iesu, aua e te tauto pepelo. E le o se upu la se tagata po o se upu a se perofeta, o se upu a se tagata paia, o le upu a Iesu. Le ala fai mai Iesu, aua e, fai mai Iesu, aua e te tauto pepelo. A ia e avatu i le Alii o mea e te tauto ai. Manaia ia o le vaega lea ua oo i ai le ta mataupu taeao. O mea ia tau mo mea o tautoga. Aleluia. Aemaise foi lava pe a faapea o se mea na e ofo i le Atua. Po o se mea na e tauto ai i le Atua e ave i le Atua, a ua le uma ona e faia. Amene. Po ua le tau lau lou faamoemoe e ala i lau tautoga na fai i le Alii. Lea la e fai mai foi pe 34. O le mea lea o Iesu, a ou te fai atu au ia te outou, aua lava ne i a, aua lava ne i tauto. Amene. Amene. Aua lava ne i tauto. Ana i ai tautoga ua faapena ona, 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 ona feoki ai tagata. A i ai foi tautoga ua faamanuia i ai le Atua i tagata. Ia pei la o le tautoga lea, lea foi e tupu i le Feagaiga Fou i le taimi ina ua liligi le maga o le Agaga Paia i le galuega a le au aposetolo. Amene. Le ulugalii o Anania ma Safaira o le tala masani. Le la tautoga ma le la ofo na ave i le Atua. Amene. A le a le mea na tupu ai? Na feoki. Aisea? Ua pepelo le tautoga na fai. Amene. Le taimi o liligi le Agaga Paia na la ofo ai le fanua e ave e fai ai le galuega a le Atua. Ae oo ane ua maua le tupe, a, ua tele atu Anania ma Safaira nai lo le tupe e ave i o i le galuega a le Alii. Amen. Amen. O isi foi taimi a tatou, o isi foi taimi e, aemaise lava mea nei o mea tau tupe. A o ni tatou foai foi e ave i le Atua. O le isi mea lea e ao lava ona tatou nofo silafia ma tatou nofo malamalama i ai, a faapea na fai sau ofo i le Atua, ou te talosaga atu ia te oe, faauma. Amene. Tusa lava pe tuai na uma, ae faauma pea lau ofo na fai i le Atua. Aisea? Leaga e i ai tua pakatua o mea ia e mulimuli mai. E tusa lava pe a i ai lava le mea lea e mulimuli mai tua o le mea lea. Leaga o lea sa tupu le ulugalii lea o Anania ma Safaira. Leaga o le ofo na ave i le Atua, a ina ua maua le tupe, o le isi lava lea mea e ese le faasese o tatou o le tupe sole mai. O le a foi a lou fai mai ke ofo i le Atua e ina i le taimi e ua e faalogo atu o ua galue mai le agaga o le Atua, agaga maua le tupe sole sese atoa le faaiuga ma le mea na fai. Moni ma faamaoni. Amene. Ua vaai la i le tele o le tupe, le ulugalii lea na vaai i le tele o le tupe, a ua le ua le mafaufau i le la ofo na fai i le Atua, e le o fai e tagata. A o le tala a Peteru ina ua o atu e fai mai, o le a ea ua tua e Satani le mea lea i lua loto e te lua pepelo ai i le agaga o le Atua. Fai mai Peteru, ua lua le pepelo i tagata, a ua lua pepelo i le agaga o le Atua. Ia, o le fesili, o ai na faailoa iā Peteru? Na faailoa ai e le Atua iā Peteru le ulugalii lea e omai e le i uma mai le tupe o le fono. A lea la e fai mai ai Iesu ia, se le pakaiga foi lea, manaia le tala a Iesu lea e sau, fai mai lea Iesu. Amene. Fai mai lea le fuaiupu e 34 na fai mai Iesu, Ae ou te fai atu au ia te outou, aua lava ne i a tauto. Amene. Amene. Ae tatou o foi i le Tulafono la e sau ai i tua le tusi a Efeso. La e fai mai foi le Tulafono, Aua e te taufua le suafa o Ieova lou Atua. Viia le Alii. Amene. A o le tele o tatou lea i ai nei, sorry. Ia, na se fautuaga foi lele e tuu atu foi i totonu o le aiga, le aiga o Keriso ma le tino o Keriso. Sole, se o isi a tagata sole tiga na vea koe pepelo ae tauto ai le Atua sole. Amene. Amene. E pei foi lele, e pei e, e pei e fia malie, ae le malie. A o le mea lea o lea e taoto ai foi le, le faasala a le Atua i luga o le tagata ea, tauto pepelo. Mea foi le la ka fai atu, ah, fai mai tauto a, aua na e te masani ai alii i mea faapena o lo o tutupu i le taimi lenei. E pei loa ua leai se isi foi lele e faaluaina mai lana, lana mau la e fai mai. Ia oso loa ma le mea na e pei e pei e faasoo faaiupu mai le mea i totonu i Aleluia. Aua e alu loa fai mai, ia tauto ai le Alii, tauto ai le Atua. Ia, ae tatou te le faamaonia lena mea. A lea ua taoto mai i le i le lauga a Iesu lea fai mai ai Iesu i le faaiupuga e 34. Mai Iesu, ae ou te fai atu au ia te outou, aua lava ne i tauto. Aua le tauto i le lagi. Ioe, aua e te tauto, aua e te tauto i le lagi, auā o le nofoaali'i lea o le Atua, po o le lalolagi, auā o le mea e tu ai ona aao lea, po o Ierusalema, auā o le aai lea o le Tupu Silisili. Aua foi ne i e tautō i lou ulu. Aua e, auā e le mafai ona faasinasinaina, pe faauliuli se, se lauulu e tasi. Fai mai le ma le fuaiupu 37, fai mai lea o Iesu, A ia faapea la outou upu, Ioe, ioe, leai, leai. Amene. Aleluia. Amene. O nei mea uma lea e fetalai ai Iesu, e sili ana aua e kaukō. O le a foi sau ofoga fai le Atua, e aua e kaukō. O le mea ua maua e le, o le mea ua aumai e le Atua i ou lima, so o le mea lena e fai ai lau taulaga i le Alii. I le Alii. Amene. Aua o tatou foi i isi taimi e fai mo le mea o le moge oso. Ia. A mo fai lele aua e tumu loa tagata mimita. A, le ituaiga sikeliaga i le tele o taimi nei. Amene. E vaai atu loa foi ua ua tele le taulaga a le isi toeaina la. Ia na e alu foi lea e fika, e le tutusa ma lou malosi ma le mea na avatu e le Atua ia oe. Amene. O le, o le, o le, o le faamanuiaga ia a le Atua na ave i le la aiga, la ua talafeagai ia ma le mea la ua faamanuia ai le Atua i le aiga lena. A o le a foi le mea ua aumai e le Atua i lou aiga e faamanuia ai le Atua i lou aiga, o le mea lena na aumai e le Atua e faamanuia ai lou aiga. A lea foi e taoto le Afioga a le Atua pei o le upu a le Aposetolo o Paulo, aua tatou te ola faatusatusa. Amene. Ona e a? E le tutusa uma level, e le tutusa uma foi malosi o aiga ma tagata. Amen. Ia na ola fiafia ai lea o le aiga ia la e latou faamanuiaga na aumai e le Atua, ia ae safa ai oe lea. Aisea? Aua o lea foi le a fai mai le loan e faatutusa ai pe ke ova atu oe i o. Ia na ola fiafia lea le aiga la la ua faamanuia le Atua, ae toe sauni la oe toe totogi le mea. Amen. Pei o le uiga foi lele o le, o le upu a Iesu le fai mai, aua e te kaukō. Ia. Ae manaia le kaukoga, manaia le kaukoga a Iefata. Kaukoga lena e matuai ou, e matuai, matuai oo ai lou loto le kaukoga a le tamaloa. Le tamaloa na lea na omai Isaraelu aami atu e kau mai ma tagata Moapi ia po o ia tagata sa faasagatau iā Isaraelu. A o le tala a le tamaloa lea na fai le Atua, le kaukoga a le tamaloa na fai le Atua, afai ke tuuina mai le manumalo ia te au, o ai lava e muamua ulu fafo i lou faitotoa, e osi taulaga iā au. Amene. Ae ina ua uma mai le taua manumalo, tamaloa lea, o ai na faafetai ai ia tamaloa? O lona fafine pele lona loto. Amene. A o le fesili, na foi ai le kaukoga a Iefata? E le i suia. Aua o le isi lea vaega e, e tatau foi ona tatou vaavaai agai i ai. A fai se tatou kaukoga i le Atua, e foai, ua te loga na foi na foai e le Atua le manumalo o le tamaloa lea, ona o lana kaukoga lea na fai i le Atua. Na, na sue la e le Atua i le tamaloa lea, pe moni ma faamaoni lana kaukoga na fai atu iā ia. Ia, lea na taunuu le kaukoga a le tamaloa lea, na osi na ave lava lona fafine e osi ai le taulaga i le Atua ona o lana kaukoga ma le manumalo na ave i ai e le Atua iā Iefata. E eseese la ma le ugaalii lea, o Anania ma Safaira. Ave e fai le kaukoga ma fai le ofo i le Atua, ae ina ua maua le tupe ma tilotilo i le mafiafia o le tupe, a. A o le isi foi na mea faasese ina ai tatou le ko le lealea mai, lealea mai. Amene. Ioe, pe ke kanga ko lou lima ua e fiu e omi i lalo au ua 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 a ua ua faapena ona puka e luga le tupe. Sina le agaga faasese i si toeaina o Anania ma Safira. Amene. Ia ma matou ia faapea si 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 ko si lomatua. Ia muamua atu ma le kakeukusi e avatu i o i le a, faifeau ma lea la ua mulimuli atu. Ia ae taui mai le loomatua e, aleluia. Ia ae sau le loomatua ae fai atu i ai pe ke. Ua e vaai atu e taulelee e kuku mai le faitoa, taulelee e na tagua lou toalua. Sauni foi e toe tanu koe. Amene. Aleluia. Mafua i Sa sili ai le fai mai Iesu, sili na aua e kaukō. Aleluia. Sili na aua kau ke kaukō. O le a le mea ua aumai e le Atua tatou e ave i ai. Ia, o le mea na foai e le Atua, e faamanuia foi le Atua ia te oe. Faamanuia foi le Atua ia te au. Aua la e ave ma le a? La e ave ma le fiafia. Amene. Ave ma le loto lelei. Ia, a o le mea la lea o le kaukō, ia, e fai lava sina faafaigata o le mea gali mai. Aua e kaukō nei lava e sau le isi mea le isi taimi ua le fekau. Ia, o le ituaiga mea la na e tatau la ona tatou mafaufau ma tatou manatunatu i ai. Ia, aua e tatau lava ona faauma le tatou tautoga na fai i le Atua pe a faapea na tatou nofo se mea i le Alii. Amen. Aua lea ua tatou vaavaai atu i tua o le mea lea na tupu ia Anania ma Safira. Amene. E le i lelei le taunuuga. E ui lava na ave tupe i o i le au aposetolo, ia ae na feoki. Aisea? Leaga e le i uma le la la sacrifice, ia po o le la ofo. E fai atu lava Petelu a mea, ofo mai oulua e aumai le fanua i i. E, na ofo lava laua. Amene. E pena foi la se se lagona foi lele mo le aiga o Keriso ma tatou o lo o galulue i totonu o le galuega a le Atua. Amene. Aleluia. A faapea ua fai mai le Atua e fai lau ofo, ia ofo la ua e iloa ua e tauto i le Atua e ala i se mea ua e ave i le Atua, fai ia uma. Amene. Ae pei e manaia le upu a Iesu lea e sau ai i i, le fetalaiga a Iesu, e sili ai lava ona aua le a, aua le tauto. Ia, amene. Ia aua le tauto. Amene. Ae o le a le mea o foaiina e le Atua i ou aao ma o tatou lima, o mea lava na e osi ai taulaga i le Atua, ma o mea foi na e faamanuia ai le Atua ia te oe. Ia pei o sau toe oso atu lea i lenei taeao i le susuga mai. Malo faasoa, viia le Atua. Moni ma faamaoni le vaega o le lauga a Iesu lea ua tatou agai atu ai foi i lenei taeao. Ia, lea ua ua faafofoga foi le tatou aiga. Ae o le manaia ia o le o le aleiina e Iesu o lana lauga i le i i le, i lana uluai lauga. A. Amene. Ae fai mai Iesu, foi lele i le aua lava, aua lava, aua lava, ne i a, ne i tautō. E i ai la vaega ia na aumai e Iesu foi lele pei ona e faitauina i le taeao lenei, fai mai, Aua le tautō i le lagi, auā o le nofoalii lea o le Atua. Tasi lea vaega ua leai se mata'u o tagata lau susuga i le faifeau foi lele. Ia, pei ona i ai le tele o le masani, a, ia, fai loa le tautoga ta'u le mea o lo o afio ai le, le tupu. E pei se mea taalo le mea na o le... Ioe, ua leai se mata'u i tagata. Mai lea o Iesu, aua le tautō i le lagi. Aisea? Auā o le nofoalii lea o le Atua. Mai le isi vaega, aua foi lea tautō i le lalolagi. Aisea? Auā o le mea e tū ai ona aao lea. O le isi vaega na i fai mai, aua lea, aua le tautō i Ierusalema. Silafia lelei e Iesu natura o le, o le, o le motu o tagata lea e lauga agai i ai. Mea uma lava lea e go through ai tagata, silafia e Iesu. Mai lea o Iesu, po o Ierusalema, auā o le aai lea a le Tupu, o le aai o le Atua. Aua foi ne i tautō i lou ulu, auā e te lē mafaia ona faasinasina, pe faauliuli i se laulu e tasi. E kai pei lava o mea kameki foi le, le uiga o le tala, a, e faaataata lafoga, e mafai ona faafaigofie atu mo tatou i lenei taeao le tatou talatalanoaga. Aua e isi taimi foi le e fai loa le tautoga a le isi ua tago faapea i le ulu. A. Ia le fai mai Iesu, aua foi ne i e tautō i lou ulu, auā e te lē mafaia ona faasinasina, pe faauliuli se laulu e tasi. Oka, oka, sole. A. Ia, pei ona e faasoa i lenei taeao. Ae mai Iesu, a ia faapea la outou upu, Ioe, ioe, e leai, e leai. Auā o le upu e sili i nā upu uma, mai le leaga lava ia. Manaia le faamalosi Tiafau i lenei taeao. Amene. Aleluia. E ese le taua o le vaega lea, leaga ua, ua pei faataaloga i vai e, e tatou. Ia, ae galo ia te i tatou, pei ona e saunoa, o lea e i ai tua pakatua o mea ia. Na fiu loa ia siulugalii lea e omiomi i lalo le taga tupe a la e oso mai ai i luga. Galo atoa le tautoga a. Atoa. Ma le lea mai luga le le $100 galo atoa le mea lea na ofo i Amene. Aleluia. Aua e, e manaia lava le, le talanoa foi lea. Le manaia le mo le ofo, o le kautu. E, e toe sui lava lou manatu i le taimi mulimuli lava o le aavi. Amene. Aleluia. E pei o ina, e le taitai la pei la o le, o le, o le, o le toe soso atu i le taeao nei. Se le o tuumamaina tatou e le tiapolo. A o mea iti ia mea e matuai latalata mai ai le tiapolo ia tatou, mea tau tupe. Amene. O mea kau seleni. Ia. Aua la ua uma ona fai lau fuafuaga, uma ona fai lau pakeki, o mea ia e ave i o, o le mea lea e ave i le fale o le Atua. Amene. Ae toe sau lava le tiapolo toe faalavelave mai ai ia te oe i au mea ia na fai. Ae tuua la i se avanoa, e toe sese atoa lava lau. Viia le Alii. Aleluia. E toe sese atoa lau plan e fai. Ua e fesuiaia loa la mea ia. Amene. Aleluia. A o le mea lea na faafofoga ai le Atua, aua na, na fai lau tala, ia o le mea lea lea la ave i le Atua. Amene. Ia o le isi mea lea lea la ave i fea. Ae na na oo le taimi mulimuli ua vaai atu ua tau faaletonu le sipiko lea, sau loa ma le tiapolo fai mai, leai, sese la, mai le mea la na ave i le Atua e tuu i i, ae avatu le mea lea e ave i i. Amene. Tusa o le isi vaega lena e sese ai le filifiliga a le tagata. Ia ma faapena ona le, ona le, ona, ona le tau ai le mea lea na ia manao ai ma le mea la na ia ave i le Atua. Pei o le isi vaega lena e lele i le filifiliga a le ulugalii lea, sa manaia le la ofa, na manaia le la ofa ma le la tautoga na fai i le Atua. Ae ina ua le, a o le mea ua tupu i le ulugalii, ua, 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 ua la faatagaina le tiapolo e oso i totonu o le mea lea. Amene. Aleluia. Na ona vaai mai le tiapolo ua big money. Amene. Sau loa le tiapolo fai mai, o le a ave uma lava lena mea a ua le faatele ia e faalaitiiti oe. Ia aua e ave uma i o e leai se mea e maua mai o a lea e i ai mea ia e fia fai i. Amene. Tusa o le isi mea lena na sese ai le filifiliga a le ulugalii. Ia le Alii. Aleluia. Ua la ave lea le olo pe na afaafa po o le mea na tele laua. Amene. A o le mea la na ave i, a le mea na la ofa, ave uma. Ia. Amene. E le i faapea mai a me afa po o se vaega, po o se kolukuaka. A o le, a le faamatalaga lea e sau le Afioga a le Atua, na ofa, ave uma, o mea uma e mai le fanua, ave uma i totonu o le auapuso. Amen. Ia ua o isi kākou e faapena pei e tau makemake mea faapena i isi taimi. Aleluia. Ae a ave loa se kākou ofa i le Atua, na kākou faatalitali loa lea, e moa atu loa le faamanuiaga a le Atua e sau i tua o le mea lena. Viia le Alii. E kākou e le masani foi lele a kākou ave se mea i le Atua pe na se na sipungi foi lele e ave i ai. Ae a sau loa le faamanuiaga a le Atua, o le suo atoa e suli. Amene. E matuai piki lava faamanuiaga e aumai. Ae o le mea lea e manao ai le Atua, e sue mai e le Atua tatou, pe moni le tatou tala, pe moni le tatou tautoga lea na fai atu ia ia. Pei o isi vaega na e talatalanoa i le taeao lenei. Ae vaaia lea, ae tau la na tatou take ina le upu lea a Iesu e fai lea e fai mai, e sili ai ona, sili aua le tauto. Amen. Amen. Sili ai aua le tauto. Ua a tatou tauto, ia, ua faigata lena mea ia tatou. Amen. Ua faigata, e faigata. Aleluia. A o le a le mea ua aumai e le Atua i lou aao ma, ma ou lima? Ia o le mea lena e fai ai lau filifiliga ma le mea e ave i le Atua, o le mea lena e faamanuia ai foi le Atua ma fiafia mai le Atua. A o le, a o le mea lea o le tauto, a, e fai lava sina mafamafa o le mea lea o le tauto alii mai. Amene. Amen. E leai ma se eseesega o le vaega foi lele o nai faataitaiga, a Pastor? Amene. Faafofoga mai foi o si o tatou aiga. Ma tulaga foi e, aua e tupu i totonu o aiga, e tupu i le va o ulugalii, e tupu i totonu o, o, o le galuega a le Atua. E so o se mea e tupu ai, leaga o le, o le vaega lea o le saunoaga a Iesu, aua le a? Aua le tauto pepelo. O le, e i ai isi vaega foi ia o le, o le soifuaga lea tatou te i ai i le auaunaga i le Alii, na, na fai se mea e fai mo le Atua, a, ae uma ane se mea lea ua, lea e fai tai pei o le mea lea na fai e le ulugalii lea. E uma ane se faamoemoe ua uma, ia ua uma ane ua ese lava le mea ua fai ai, ae le fai ai le mea na mafua ona fai ai le faamoemoe. O tau maua mai le uiga o le, o, o le fesoasoani atu foi i lenei taeao. Ia, ua isi foi ngā mea e whaku o le kia pole po. A sau tautoga na fai le Atua ae oso se mea e ke le i fuafuaina e oso. Ah, amen. Po ni faalavelave po a ni mea tutupu loa ai. A lea ua e i ai lau ofa i le Atua. Ah, amen. Ua sui atoa i ngā polokalame. O lau ʻofa lea ma le tupe lea na e faamoemoe ave le Alii, lea la ua sui le mea e alu agai ai. Sau loa la le seleni lea alu i le mea sese lea, ae le o le mea lea na faamoemoe alu ai le mea lea na e tau. Ia le Alii. Amene. A le mea ia, a tupu mai le mea lea, taatia ai pea i ai lava, e la e i ai lava mea e fai ai. Ioe. A o lau ʻofa lea ma lau tautoga i le Atua, aua ne i e faatamala ai, pe aua ne i o tatou faatamala ai. Ia. Aua o la ua faafofoga le Atua. Amene. O a la mea e tutupu mai le siosiomaga ma mea ia, e mafai ona sau le Atua solve le mea lea, pe a faamuamua le mea lea na e ʻofa ai i le Atua. Amene. Amene. Aua ia tatou e i ai le tulaga na popole i le isi taimi. Amene. O le a le mea na ʻofa i le Atua e oso mai loa le faalavelave lea. Ah, amene. Faapea sole, o le a ave la le mea i o ae faapefea le faalavelave lea e tupu. Leai, ave ma, ave le mea na e ʻofa ai ma e, ma e tauto ai i le Atua e, e ave. Aua po o le, le iloa po o se isi mea na o lea e sue mai ai foi tatou e le Atua. Aleluia. Pe moni lava ma faamaoni le tatou tautoga na fai. Pe le Atua ia se i faaoso atu sina mea lea pe moni lou pe moni lou lou lagona na e tauto mai ai ki au mea lea. Po o fea la e ave ai lau faamuamua, pe ave i le faalavelave pe muamua ave i le Atua. Aleluia. E pei o isi vaega na e pei ona ta faasoa ai foi i le taeao lenei. Amene. Ae i le fuaiupu e, ioe, le fuaiupu e, lea ua ta oo mai i le fuaiupu e, fuaiupu e 38. Amene. Fai mai, Ua outou faalogo ona fai mai, e sui le mata i le mata, e suia foi le nifo i le nifo. A ou te fai atu au ia te outou, aua ne i outou, ae, ae ou te fai atu au ia te outou, aua ne i outou tetee atu i le leaga, aise na te pō mai i lou alafau taumatau, ia e liliu atu i ai ia te ia i le isi. Amene. Ia lau susuga Mike, o le a sau? Le a sau foi lagona i nei koe lea koe laga lea po le lauga lea Iesu o le matua Iloga te ola foi lele le pakeka lea o le la i ai le au agelu. I. Amen. O le, o le, o le lauga lea Iesu e fai asi mai asi maʻiniʻini foi lele pe a tatou vailiina iliiliina lelei a ona o le e leai se vaega o lenei soifuaga e le i lavea mai le lauga lea a Iesu. Amen. Lea foi ua mention e Iesu i ma toe faamanatu e Iesu i le motu o tagata. Mai ua outou faalogo na fai mai e suia le mata i le mata, e suia foi le nifo i le nifo. Ia, ae ou te fai atu ia te outou, aua ne i outou tetee atu i le leaga. Ai se na te pō mai lou alafau taumatau, ia e liliu atu ia te ia i le isi. A, ia, manatua o le tatou faasoa, o le faasoa faaleagaga. Aleluia. Ioe. E leai se tagata soifua lea a kui mai na toe kua koe lea o le isi itu e toe kui. Lona uiga e uma ane ai, tulou le faafofoga mai a si o tatou aiga, ina e uma ane ua faapenei o talafau. A o le uiga o le tala a Iesu, a aga leaga mai, alofa pea i ai. A upu leaga mai, alofa pea i ai. O le, o le uiga o le tala foi lea, aua le taui ma sui. A, e le o tatou e faia le iuga o mea. E le o tatou e faia le, le, le taui. Ia la ua toe faamanatu e Iesu i le motu o tagata, ia, le motu o tagata e, ua outou faalogo na fai mai e ana mua, e suia le mata i le mata. A, sui le oti i le oti. E suia foi le nifo i le nifo. Lona uiga, o le a lava se, se ogaoga o se mea sa e faia, o, o, le, o le taui o le mea nga e i luga lava o le, o le matuiā o le mea sa e faia. Lea la e fai mai loa Iesu i, ae ou te fai atu ia te outou, aua ne i outou tetee atu i le leaga. Ai se na te pō mai lou alafau taumatau, ia e liliu atu ia te ia i le isi. Ia, aua e pei o le tasi lea vaega foi lele, pei ua taufaki ai foi le au kerisiano foi fai mai sole, ia o ai lava o le a po mai au ka kūkū foi lele. A, leai, e le o le uiga lena o le saunoaga a Iesu. O au a o le vale ae sau se isi e tu i loka vae ae alu e leai se kala e faia. Ia, pe ke ua sau se isi kofokofo mai le faifeau a pea sa ulaku a e pā le mea le leai, e solomuli ai oe le faifeau faamolemole. Ia, ma le agaga faaaloalo Tiafau. Amene. Ia, pei o lea ua maua tonu mai lava e lau susuga foi le, ia le fuaiupu lea. Amene. O le lagona foi lele o Iesu aua o le Tulafono ia lea sa i tua i le taimi ina ua penei i le Tulafono foi lele a Mose, e sui le maka i le maka. Amene. O le gifo foi i le gifo. Ia, ou te iloa oe, sole, o lea lava e tupu lava i le taimi lenei. Se vagana le tagata kerisiano ma le tagata ua mo'i e alu i le Alii, faatoa ua mafai lea ona fai le mea lea. Aua ou te fai atu au ia i le so i le i le mea lea i le taimi nei, e leai e le o tagata i le mea lea, o la e e alu lava i le mea lea o le o le paka mai lava, ia, taui. Amene. O le fai mai lava, ia, e manao foi e taui ai se mea e fai i ai. Amen. Ae pe le talanoa Iesu faapea. A faapea e, io, le fai mai, a agaleaga mai, agalelei i ai. Amen. Ua a la mea e, e foi lele, e le faapea foi pe agomogia lau saunoaga e le faapea o le a sau le kaka puo oe aga e fai, ia, puo pea. Aleluia. Ae pei o le uiga o le upu foi lele o le fetalaiga a Iesu. A, le fai mai ai. A ou te fai atu au ia te outou, aua ne i outou tea atu i le leaga, aise na te po mai lou alafau taumatau ia liliu atu i ai ia te ia le isi. Lou uiga, la e aumai le fa, le fetalaiga foi lele a Iesu. Amene. A agaleaga mai agalelei i ai. Amene. O a foi mea e tutupu ma le, ia aua e ke taui i ai, aua foi e ke taui ma sui. Amen. Fai la oe galuega ia ma le mea e, ua e manatu o se mea lelei e ke fai, ma se faataitaiga lelei e ke fai i le tagata lea e agaleaga mai ia te oe. A o le faaiuga ia ma le mea e fai, e le faia e tatou le mea lena. Amene. E fai e le Atua le faaiuga. E tuu lava la i le Atua ia lana ia faaiuga e fai i le tagata i le, i le, i le, i le tagata o lo o agaleaga mai po o se tagata foi o faapena ona, ona fai oe ma ona fili. A o le upu a Iesu lea e sau ai i i, agalelei i ai. O a mea e fai mai, agalelei pea i ai. Amene. Aleluia. Fai mai le ma le fuaiupu e 42 na e, Ia e avatu i le ole mai ia te oe, oi. Amene, fuaiupu e 40, fai mai, Ua le fia fai se faamasinoga ma oe, e ave lou ofutino ia, e tuu atu ai foi ia te ia ma lou ofutele. Aise na te faatauanau mai lua te ō ma ia i le maila e tasi, inā ō ia oulua ma ia i maila e lua. Amene. Aleluia. Pei o le uiga o le fetalaiga foi lele a Iesu ina ia faapena ona, ona, ona faailoa atu le, ona, ona faailoa atu le, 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 foi lea, le, le itu faaleagaga lea i totonu o le tagata kerisiano ma le tagata saili i le Alii. Amene. Aua o mea uma ia e talanoa ai Iesu po o lea e aumai e Iesu, ia e faatatau lava i le soifuaga faaletino, ia ma le soifuaga faaleagaga, ina ia faapena ona, ona faapena ona lagonaina e tagata, e faapena ona latou gaua'i ma ia latou taliaina le upu, ia aemaise o le, o le lauga lea a Iesu e lauga ai. Ina ia oo i o latou loto ma o latou manatu le upu lea ua laugaina, ina ia ola ai, ma ia faapena ona savavali ai, aua o le finagalo lea o le Atua o lo o faapena ona, ona aumai foi i le lalolagi, ia ma le, lenei foi soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai, ina ia faapena ona tatou avatu se faataitaiga lelei, ma ia tatou avatu se, se lesona lelei mo e o lo o faapena ona, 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 ona agaleaga mai ia te oe, ua faapena foi ona ita mai ia te oe. A o le mea lea ua aumai e Iesu i, a agaleaga mai, agalelei i ai. Aleluia. Amen. Ma le fuaiupu la le 42 lea la maota i lalo e faauma ai le tatou mataupu i lenei taeao. Fai mai, Ia e avatu i le ua ole mai ia te oe, Aua foi e te liliu ese i le ua fia nono tupe ia te oe vaele, kalagoa i tupe ea. Amene. Haleluia. Mai aua ke ai u. Ae e fai se mea ua avatu e le, ua alu atu ai le tagata ia te oe e faatoga atu ia te oe e maga'o ia ki oe i se mea na i ai ia ki, ia e ave i ai e tusa ma lona manaʻoga. Amene. Ia aua e kupu kele ai ia kākou, tailo pe kupu i nisi atunuu ia o kākou lava e faia ma faataitaiga foi tatou, o tātou ʻāiga. Faafetai i le Alii o lea ua tele lava nai aiga ua kerisiano i lenei taimi, ia ua o atu lava nai tagata foi ia e sue masima, a, sue suka. Amen. Ia, ua e avea i ai, ia a o taimi foi e te le i faaolaina, ia tiga lava tele lau taga suka la i Amen. Ia e lako lava si tagata e sue atu le suka tele taitaina e avea i ai. Amene. A lea foi mai le Afioga a le Atua i, e avatu i le ua ole mai ia te oe, aua foi e te liliu ese i le ua fia nono tupe ia te oe. Amene. Aleluia. Ina o le vaega lea o lo o faapea mai ai Iesu ia, i, i, lana, i, lana, i lana lauga lea ia tatou. O le a le mea ua, ua lako ai le tagata o lo o ia oe? Ave ai e tali ai lona manao e tusa ma le mea la e manao ai. Amene. Amene. Aua e fai atu au ia le olaga faa-Samoa tatou, e a mea faapena. E kiga tele lau taga falaoa maka la i ai, a la ua lako si si usoga i o o kafa si o kola fai mai e ua leai ia ma se falaoa maka koe nei. A le matua piki taga falaoa maka la i totonu o lau kapoki. Amen. A lea ua e faalogologo i le tala a Iesu i le taeao nei. Fai mai, Ia e avatu le ua ole mai ia te oe, aua foi e te a, e te liliu ese. Amen. Aua e ke liliu ese. O le a le mea agaia ki oe e tusa ma le manaoga o le tagata la ua sau e sulufai mai ia ki oe i le mea moomia. Ave. Amen. Ave i ai. Faamanuiaga foi ngā le Atua ia ki oe. E iloa pe ke ave nei au taeao, tolu o taga falaoa maka ua aumai. Amen. Aleluia. Aua o mea o faamanuiaga mea faapena, tatou te le iloa auala o le Alii. E te foai atu i le isi pito, ae faamanuia mai le Atua i le isi pito ia oe. Amen. Aleluia. O le a la le mea lea e manaomia e le tagata ia te ave, ave pe a faapea o ngai ai. Se vagana ua alu atu le tagata ua leai lava se mea ia te ia, o le tali la lena e tuu i ai. A le faapea e alu atu le tagata o la e i ai au mea, a la e fai atu se tagata, e leai ma se mea o i ai. E tolu, e tolu mo mea o a, e tolu paelo o alaisa la i totonu o i lau kapoki ma lau taga suka. Amene. Aleluia. A la ua e kali atu ai i lenei kali, o ofo au i sou le alofa ala e silasila le Atua. Amen. A lea ua fai mai Iesu, amene, ia e avatu i le ua ole mai. Amene. I le ua, ma ia e avatu i le ua ole mai ia te oe, aua foi e te a, aua foi e te liliu ese. Amen. E pei la le upu lea a Iesu e fai, e le faapito augafa foi la lau foai na o le tagata e ke iloa pe na o le tagata e ke masani ai. Amene. Pe se kerisiano pe faaolaina. Leai, e le o refer le upu lea a Iesu, pe faaolaina pe le faaolaina. Amene. Pe ke masani pe ke le masani. E tatau lava ona e foai e tusa ma le a, manaoga la ua aumai. La ua sulu mai aki. Ae le faapea a tago o tagata i ke feiva i ai, na e tago le ave i ai. Amene. E le o le finagalo na o le Atua. Pe le o le manao foi na o Iesu le sau ai ai. Ma le faapea, 43. Ua outou faalogo na fai mai ia e alofa atu i le lua te tuaoi, a ia e inoino i le ua ita mai ia te oe. Ae ou te fai atu ia te outou, i outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu foi i e ua fetuu mai ia te outou, ia outou agalelei atu i e ua inoino mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e ua tuuaifuaina mai ma faasauā mai ia te outou. Ola, ua tele ngā mea li ta. Amene. Aleluia. Vaevae la i le fetalaiga lea Iesu e sau. Mai ia e alofa atu i le lua te tuaoi. A inoino mai ia te oe, ia, o le a le mea e fai ai? Alofa i ai. A faapea foi o tuuaifuaina oe i ni mea e, ni mea sese na tuuaina ai oe, ia, tatalo i ai. Ua o tatou e le, e i ai lava ituaiga Ia, ituaiga lagona foi lele faapena. A. Amene. Ia, ua faapea, aua le vei se mea ko le alii na e matuai ita ia au me, ituaiga lagona foi lele. A. Ituaiga lagona na lea e tupu i le taimi nei. Ae pei o lea ua faafeagai e Iesu me. Amene. E pei o lou fai mai Iesu, ia e alofa atu i le ita mai ia oe. Ia e tatalo mo leo tuuaifuaina oe i se mea na tuuaifua ai oe ae le o oe na fai. Oi a o le taimi lena ia oe na o lou fia maua mai o le tagata lea ae a. A o le upu na a Iesu po o le lauga a Iesu lea aumai ai i le taeao nei alofa le tatou talatalanoa. A, fai mai, ua ou faalogo, na fai mai ia e alofa atu i le lua te tuaoi. A ia inoino i le ua ita mai ia te oe. Ua vaai le, e koe ngā mea faapea ke alofa i lou tuaoi, a inoino i le ua ita ia oe. Amen. Aleluia. A lea ua fai mai Iesu i le fuaiupu 44, A ou te fai atu au ia te outou, i outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, i outou faamanuia atu i e ua fekuu. Amene. A pēlā e fekuu oe se isi, faamanuia i ai. Amene. Le fekuu mai ai, ka foi koe fekuu. Aleluia. Ale, o la e fekuu mai ala uiga ma kua tapo fekuu le mea oe le ua ave i ai o. Praise the Lord. Amen. A ua mai Iesu i. Amen. Fai mai, Ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e ua fetuu mai ia te outou, ia outou agalelei atu i e ua inoino mai ia te outou. Oi. Nā tāʻu la ʻinoʻino mai iā te ʻoe ia lou uiga matua, aleluia. Amen. A o le upu lea a Iesu, o le fetalaiga lea a Iesu, pea lea ua aumai, faataoto mai e Iesu le faataitaiga. Ma lea foi ua aumai e Iesu le ala e tatau ona tatou ui ai, ma le mea e tatau ona tatou faia. E le gata la ina ia tatou faamanuia i e o lo o fetuu mai, ma tatou agalelei i e o feika mai iā tatou. Ia, e tio lava la le Atua ma tagata na, ae faamanuia le Atua ia te oe. Amene. Faamanuia le Atua ia te ia, ia te oe ma tatou e tusa ma le tatou galuega lelei lea e fai. A o le, a o le mea lea e galue mai ai ia, ia, ia tagata i le isi foi tulaga, ia o le mea la lena e tio le Atua ma le tagata. Aleluia. Mea le fai 45. Ina ia faia e outou ma atalii o lo outou Tamā o i le lagi. Ah, ia mea la. Aleluia. Mo le na te faaoso i lona la i e ua amio leaga, atoa ma e ua amio lelei. Ua ia faatotō foi le, ua ia faatotō ifo foi le ua i e ua amio tonu, atoa ma e ua amio le tonu. Amene. Sa'o lelei le mea lea ia. Sa'o le fetalaiga lea a Iesu. Ma Iesu, ina ia faia outou, ina ia faia outou ma atalii o lo outou Tamā o i le lagi. Amen. A faapea foi la e faapito augafa le alofa o le Atua na o tagata lelei. Amen. Ia, se manu foi ia na o tagata lelei lava e fai ai e le Atua, e faaoso ai le la ma faapoi ai le tino. A o le a le mea lea mai i? Tutusa uma tagata, tagata lelei ma tagata le lelei, tagata amiotonu ma tagata faale-amiotonu, e tutusa uma i luma o le silafaga a le Atua. Amene. O le ala e fai mai ai le Atua, na te faaoso lona la. Amen. Mai o le na te faaoso i lona la i le ua amio leaga atoa ma e ua amio lelei. Ua ia faatotō ifo foi le ua i e ua amio tonu atoa ma e ua amio le tonu. Ua afai to te alolofa atu i e ua alolofa mai ia te outou, se a ea se taui to te maua ai? E le faia ea e le autelona o lenā lava nei? Amene. Ia, lau susuga mai mo le faaopoopo foi le tatou mataupu i lenei taeao. Ia. Malo faafetai lau susuga i le o lea ua fetaui lava ma le tatou taimi. Ah. Amene. A o le manaia o le mea lea, ina ia faatino, ia fai e tatou e tusa ma le tatou faalogo i le Afioga a le Atua, e pei o le lauga lea Iesu, ah, le uluai lauga a Iesu. E faigata, a o o lo o i ai tua manuia o le tagata e na te le e na te le taui atu le fetuu i le fetuu, tagata e na te taui atu le leaga i le leaga, ona o le vaega lea sa amata ai le faasoa susuga i le faifeau foi lele, ma ia e avatu i le ua ole mai ia te oe, aua foi e te liliu ese i le ua fia nonō tupe ia te oe. E malie a ona o lea e fesili mai le tatou aiga Tiafau foi lele, ae faafefea la le tagata sau soo? Oh. Manatua foi, ia o lenei foi olaga soifuaga tatou te, e ia ma le au kaufaavalea. Ah. Ia. E, e ia te oe a la le agaga o le Atua, e te, e te suesueina ai le tagata la e alu atu ai kau foi lele i kaufaavalea oe ma, ia, ma le tagata la e kei, o le tagata mogi, la e kei silafia mai le Atua, la e magaomia lea. La e magaomia le fesoasoani, o la e i le manaoga. Ah. Ae vaai atu loa le tagata foi lele, la e toe faaaoga oe. Ia ngai foi lele, ia, ua lava ngai le valea foi nei fanau. O le manaia ia o le vaega lea, ina ia mafai ona uso o lalo uma o le vaega lea, aua le taui. Aua le taui atu le leaga i le leaga, ia taui atu le leaga i le lelei. Ah. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi, a ia inoino i le ua ita mai ia te oe. Ah. Ia, fai mai lea o Iesu, ae leai, aua. Ia outou alolofa atu i e ua ita mai, ia outou faamanuia atu foi i e ua, ua fetuu mai, po o tagata ua inoino mai ia te outou. O, o ese le manaia o le aumaiga Iesu foi lele o le vaega lea. E muamua aumai le, le, se tala foi lea Iesu e tomua mai ai lana saunoaga, ia aumai ma le solution. Ah. Hallelujah. Ma e au te fai atu ia te outou, ia outou alolofa atu i e ua ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu i e ua fetuu mai ia te outou, ia outou agalelei atu i e ua inoino mai ia te outou. Ia outou tatalo foi mo e ua tuuaifua mai ma faasauā mai ia te outou. A, o le manaia lea o le lauga ma saunoaga a tatou Alii Faaola, lea e mafai ai ona maua ni lesona taua, ia, aua le tatou faigamalaga. O le vaega uma lava la ia o le lauga a Iesu, ma le o le Iesu, o mea uma ia ou te fai atu ia te outou, le aiga o le Atua, le motu o tagata. A, o le lauga lea Iesu i luga o le mauga. Ina ia fai ai outou ma atalii o lo outou Tama o i le lagi. Amene. O le na te faaoso i lona la i e ua amioleaga, atoa ma e ua amiolelei. Ma e vaai lea i ai. I lalo o le la o le alofa tunoa o le Atua, o lea tatou te ola faatasi ai lava ma tagata amioleaga. Aea. Mai ua, ua ia faatoto ifo foi le ua i e ua amiotonu, atoa ma e ua amioletonu. E le o tatou la e faia le faamasinoga, e le o tatou e faia le tauimasui. Aleluia. A, so le vaiaso lea na tea nei lau susuga i le faifeau Tiafau aemaise foi le faafofoga mai o si o tatou aiga, pe tolu ea nai au fono i o i le aoga, le aoga a si au fanau a. Ia ua ula vale foi tamaiti. A, ia e i la si au atalii laitiiti foi lele. Ia, ua ua ula vale foi le aoga. Ia, ae te ua ou fesili atu si au atalii. Ia mai o la faifai lana lana la faifai ana mea foi lele. Ia te ua alu atu le isi tamaitiiti tulou le gagana foi lele, ko le isi tamaitiiti kuʻiga ia, a. Ia ua foi lele manatua tamaiti la e laiti. Ia, ou fai atu loa i si au fanau i le matou afiafi, omai, omai si au fanau. Ia, o a'o o lo o fai atu, tatou, e le faia e tatou le, le faaiuga o, o, o tagata e agaleaga mai ma tagata e, e, e ita mai ia te i tatou, a. A o ai? A o le Atua e faia le iuga. Lea la e manaia ai saunoaga a Iesu, ua ia, ua ia faaoso ane le la i e ua amioleaga atoa ma e ua amiolelei. Ua ia faatoto ifo foi le ua i e ua amiotonu, atoa ma e ua amioletonu. Amene. Mai lea o Iesu, auā ou te fai atu ia te outou, Afai tou te alolofa atu i le ua alolofa mai ia te outou, se a ea se taui tou te maua ai? E le faia ea e le autelona o lea lava mea. A. O le mea lea, le aiga o le Atua, aua tatou te fiu e fai mea lelei. Aua tatou te fiu e, e agalelei. A. Amen. Pe agaleaga mai, agalelei pea i ai. Ita mai, tatalo pea i ai. Fetuu mai, faamanuia pea i ai. Mea uma lava, leaga lea tatou te i lalo o le la o le alofa tunoa o le Atua. E oso mai lava le la o le alofa tunoa o le Atua i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia, a o lea tatou te ola faatasi ma tagata amio leaga, e na te a, faaoso ane foi pe faatoto ane foi le ua. Ia, i e ua amiotonu, atoa ma e ua amio le tonu. O le Atua e faia le faamasinoga, a. O le Atua e faia le tauimasui, e le o tatou. Mai loa laia o le vaega mulimuli foi lele i le lauga a Iesu, Pe afai tou te faapito i lo outou fealofani i outou uso, se a se mea e sili mo outou faia? E le faapea ea ona faia e le au telona? A, e vaai lea foi koe mention mai i le au telona. Mai lea Iesu, o lenei, ia atoatoa ona lelei o la outou amio, e pei o lo outou Tama o i le lagi, e atoatoa ona lelei o ia. Ia, ma le agaga faaaloalo lau susuga i le faifeau. Ia, faafetai lava. Tau lea o le a faauma atu le ta malu taeao i lenei taeao. Pei o le, o le, o le, o le foi lea, o le finagalo o le, o le finagalo o Iesu, e ese le manaia o le finagalo o Iesu. Ua ana faapea e, ua lea foi mai Iesu, na te faaoso le la, faaoso le, ana faapea i la e tuu eseese e le Atua mea. Manu e ese lava le la a le au amioleaga, ese le la a le au Amene. Ae a vaai la i le alofa o le Atua, e le faapito aunofa le alofa o le Alii. A o tagata foi ia e pito sili ona alofa ai le Atua, o le tagata e le o malamalama ia te ia. Ia. Amene. Tuuaia tatou ia ma tagata lea ua malamalama i le finagalo ma le ma le faaolataga. A o tagata ia e pito sili ona alofa i le Alii, tagata e le o a, tagata e le o, e le o malamalama i le Alii ma le faaolataga e pei ona i ai. Aua a faapea la o le Atua e fai mea faapito, Amene. Pei o le Atua, faapea le Atua, ia na o tagata lelei lava lea o le a faaoso i ai le la. Amene. Na o tagata lelei foi lea o le a faaoso i ai le masina. Amene. Aleluia. A o tagata faaletonu, ia tuu ai pea faapogisa ai pea latou e le, aua ne i faaoso i ai se la. Ae pei o le alofa lena o le Atua ma le, ma le, ma le faitama lena o le Atua i tagata o tatou, aemaise o tagata o le lalolagi. Ia, e le o faapito augafa la le manatu po o le finagalo o le Atua na o tagata lelei. Amen. A o le tagata foi lea e pito sili ona latalata i ai le Atua, o le tagata e le o malamalama ia te ia, ma le tagata e le, e le o, e le o talitonu atu ia te ia. O tagata la na e pito sili ona alofa ma, ma soosoo i ai le Atua i tagata faapena. Amen. Ae pei la o le tatou mataupu taeao lenei pei o lea o le a faaiu atu ai le tatou malu taeao faaleagaga. Nai fuaiupu ia e mulimuli o le tatou tusi lea e faapea mai ai le fuaiupu e 46 lea agai i lalo pei ona e fai mai le fuaiupu e 46, Auā afai tou te alolofa atu i e ua alolofa mai ia te outou. Lona uiga, lea fai mai Iesu, Afai la tou te alolofa na o tagata e alolofa mai ia te outou, fai mai lea ma le fesili na i ai na, Se a la se taui tou te maua, le a la se taui tou te maua mai ai? Amene. Manaia o le tala na Iesu. Amen. Ma Iesu, afai la tou te alolofa atu i e e alolofa mai, tau ana e alofa i le tagata la e alofa mai ia te oe, o le a la se tau e maua e oe mai le mea lea? Amen. Aleluia. A la e fai mai e loa Iesu, e le faia ea e le autelona o le gā lava mea. Ia, pei o la e ave a le autelona aua o le latou a masani lea. Ia, e tuu mea lelei ma latou, o ia ae ave mea faalelelei e ave, amen, e fai ai le taulaga i le Atua. Ae pei o le fesili lea a Iesu lea e fai mai ai, Ae afai la tatou te alolofa i i e na o latou la e alolofa mai ia tatou, o le a la, o le a la se tau e maua e tatou i na mea? Amen. Aleluia. Fai mai lea ma le 47, Pe afai foi tou te faapito lo outou fealofani i o outou uso, se a se mea sili ua outou faia? E le faapea ea ona faia le autele. Ia a faapea foi la na le fealofani a o tatou tagata lea ua tatou ua tatou masani ma tatou iloa e le isi le isi. Na fai mai lea o Iesu, O le a ea la se tau e maua e tatou? A o le finagalo o le Atua, ia fealofani pe ke masani pe ke le masani. Amene. Pe kerisiano pe le kerisiano, e ao lava ona, ona e alofa i ai. Amen. A foi ona e fealofani i ai. Ona o le finagalo o le Atua lea mai i po o le finagalo o Iesu, e le na o tagata ia ua latou iloa ia. Aua le upu a Iesu lea na fai foi i le aufariseo. Ina o atu le aufariseo la e aai Iesu ma tagata agasala. E na fai ai foi ia le aufariseo i Iesu. Sole, se le kou taitai la e aai ma tagata agasala. Amene. A o le a le tala a Iesu na fai ai? E le aoga le fomai mo e a, malolo. Amene. Aleluia. A faapea mai ke malolo, e leai se mea la e alu e fua e vaai le fomai aua e te le o mai. Amen. A o le upu a Iesu, e le, e le aoga le fomai mo e malolo, ae aoga le fomai mo e a, mamai. Amene. E pei la le, le uiga o le, le faauma atu o le ta mataupu i le taeao lenei. O le finagalo foi lea o Iesu lea e sau e i, aua ne i faapito augafa lou alofa na o le tagata na e te masani ai. Amene. Pe aua ne i faapito, aua foi ne i ave lou alofa i le tagata na ua e iloa ma e, ma e iloa lona, lona siosiomaga ma mea uma. A o le, a o le, a o le ala o le savali po o le lauga a Iesu, faasafua lou alofa, pe ke iloa, pe ke le masani. Amene. Pe kerisiano, pe le kerisiano, pe faaolaina, pe le faaolaina. Tatau ona faasafua lou alofa. Amene. Ma e fealofani ma e agalelei ai. Leaga e le i sau ia, e le i aumaia foi le faaolataga, e faapitoa na o le faaolataga na o e ua, ua faatuatua ma talia Iesu. Amene. Aumai foi le faaolataga mo tagata uma, agasala, amiotonu, faaletonu, pe lelei, na maliu ai Iesu mo tagata uma e le i faapito na se tagata se toatasi. Ia le Atua. Amene. A o le finagalo na Iesu mo tatou e pei ona faasoa atu foi i le taeao lenei. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Amene. E faapea e ke alofa i lou tino ma teuteu lou tino ma e alu i le fale siisii e faa, a, amene. Ke siisii ina ia faamanaia lou tino. E ke alofa a oe i lou tino e tausi faalelei lou tino. E pei o le, o le main, o le means foi lena le upu a Iesu. Ia faapena foi lou alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Amene. A faapea o sulufai mai le uso iā oe i se mea o moomia, ave, pe a faapea o la i ai. Amene. A faapea o fai sau se uso e ngō mai ia ki oe se seleni e moomia, ave. Aisea? Ngā lau finagalo o le Atua, ina ia e alofa atu i le lua ki tua oe. Amen. E faapena foi ona oo mai loma le fuaiupu e 48 faauma atu ai le tatou mataupu taeao lenei. O le mea lea o o Iesu i whai 48, o lenei, ia atoatoa ona lelei la outou amio, e pei o lo outou Tama o i le lagi, e atoatoa ona, ona lelei o ia. Ia lelei lau amio. Amene. E kaua e fesili foi i le isi tagata na ia, o a mai lau amio, o lelei lau amio po o, o faletonu lau amio. Amene. Aleluia. Amene. Ia lelei la tatou amio, aisea? Ia tatou faataitai foi i le tatou Tama o i le lagi, e lelei lana amio. Aua e le faapitoaugafa foi le, le alofa o le Atua. Amen. So o se mea ma so o se vaipanoa, o a foi mea tatou te ole atu, o a foi mea tatou te valaau i ai, e tali lava le Atua i lou manaoga. E fesoasoani mai foi le Atua i mea o lo o tatou moomia. A ia faapena ona lelei lau amio. E le faapea foi la siou lau amio na o le tagata la e te masani i ai. Ae sili atu la ona lelei lau amio i le tagata e le o malamalama i i le faaolataga, ia ma le tagata e le o malamalama ia te oe. O le isi foi auala na e avatu ai le, e talai atu ai foi le Iesu lea i totonu ia oe. Ia, ma o le isi foi auala na e au atu ai lau mao, ia o lau, o lau amio. Amene, a, ia tausaafia lau amio, ma ia e alofa i tagata, ma ia e tali faalelei i tagata, ia ma ia e agalelei i tagata. Ia aua o i ina e, e shine atu ai le lou Tama la i le lagi lea e te alu ma tauave. Amene. Aua e, e mea tupu a Paulo, i o kākou tusi faitau a le lalolagi. O le tele o tagata ia e le lalolagi, e le faitau le Tusi Paia. Ae a vaai le tagata ia te oe ma lau amio ma le mea na e te agai ai, e tasi lava le faitau a le tagata, o oe o le atalii ma le afine o le Atua. Oe, o lau amio i lelei, ma lau talanoa ia lelei, ia, ma mea uma faapena. Ia, e pei o le tatou faasoa faaleagaga lena i lenei taeao. Tatou malu, malu taeao faaleagaga lena. Ia fesoasoaniga foi oe, ia ma taosoina ai foi lou aso, aemaise ina ia i ai pea le agalelei o le Atua ia te oe. Ia, o se tatou faasoa lena i lenei taeao. Ia, tuuina atu susuga ia Mike, ia oo ma le faaiuina o le tatou polokalame i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua. Ia le Atua, malo le faasoa i lau susuga i le faifeau, malo foi le faatoatoa i lenei taeao. E manatu ma le talitonuga o le a faapau mai i i le tatou malu taeao faaleagaga. ia ona o nisi foi o tatou polokalame e faatulagaina. E i ai le manatu, o lea o le a agai atu le tatou ai mainu, o lea ua fesootai mai le tama ia Fiu ua le paau mai ona o lo o tali malo le tama ia Fiu. Manatua ane foi le faafeagaiga i lau tatalo. Ia, lea la o le a fai sina break foi lele ia ona ou toe sau ai lea, ia aua lava le tatou aiga. Faigata tele le vasega lea o le ai mainu Tiafau. Ia, ona... Faapea faigata, ia ona tuu loa lea i le Pule Sili e faia fesili a le ai mainu. Ia, ona toe sosoo mai foi lea o le susuga ia Tiafau i lana polokalame masani i vaiaso taitasi, ia o uli o aso lua, ia mo le tatou polokalame faatulagaina o lenei aso, o lenei taimi, ia ma te faatofa atu. Tatou feiloai i le aso a taeao i le sosooina o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, mai ia te au nei ma le auauna a le Atua. Soifua ma ia manuia. Talofa, soifua, manuia le aso. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.